¿Tú qué harías si te toparas con un animal cubierto de miles de púas afiladas? El puercoespín gigante sabe cómo defenderse y no tiene miedo de demostrarlo. El puercoespín gigante es un maestro de la autodefensa. Sus púas, que pueden llegar a medir hasta 30 centímetros, están listas para cualquier amenaza. Cuando siente peligro, este increíble roedor eriza sus púas y las sacude, creando un sonido intimidante. Pero su vida no es solo defensa, es un animal nocturno y excelente escalador, que pasa las noches buscando frutas y hojas. Este pequeño guerrero del bosque es una verdadera fortaleza andante.